yomwe inamveka chaku Mmawa inalionena kuti noru aphungu ochuluka a chipani cha Congress Party sanafunetu kulowa mParliament anakedeka akutero nde amathawa chani akuti khanga litu unyolotu ndetu mpaka na kumapereka mafunso onena kuti unyolo kodi ukuyenda motani kodi ndeti fotokoze motere kunena kuti leroli ndi tsiku limenetu Parliament imamaliza kukumana ndekuti mukaseshoni kawo koyamba kamene kaka apapa ndekuti akatere ndiwakutchuthi cha Christmas komanso mwina kumathamangira ndekuti no tchuthi za New Year unless mwina abwereso kuzakumana for some serious reasons komano pakanali panopa nkhani zake ndiziti ndi zimenezozo ndechifukwa cha zimenezo kumveka kuonena kuti nokhanga ta polisi anakonzekera kuti akatape magaye a chipani cha Congress Party amene ali ndi maudindo nthawi imeneyo ochulukirapo ndetu basi tsiku lomaliza chaku Mmawa itayambika Parliament kunapezeka zonena kuti aphungu aja sanapezeke moto ochuluka analipo angati timveretu kuchokera kwa phunguyu kenako tipitiliza nkhani yathuyi bwinobwino. Thank you, Right Honorable Speaker. Today being the last day where we are supposed to have Sunday formalities, is it in order, Right Honorable Speaker, that the leader of opposition is not there? The main opposition party, Mmawa Congress Party, has only have 10 members in here. Right Honorable Speaker, is it in order? Are they afraid that today is Friday? Let them be moving with duvets, because after this, Right Honorable Speaker, something will happen. Chabwino mmene tamvera pamenepo komanso kuonera limodzi titanthauzire mwa changu akunena kuti phungu anayimirira nkumanota kuti olemekezeka speaker ndi zoona kunena mParliament munomo kukapezeke zonena kuti aphungu a chipani cha Congress Party asapezeke Mmawa ngati uno amene azakhale munomo mParliament komano zoona tikangokhanda aphungu okwana 10 okha mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma amene ndi Simplex Cholabanda amene yonso sanapezeke munomo chifukwa kuti kapena ndi Friday tsiku lomaliza akuthawa chani komata kwene udzozonena kuti aziyenda ndi mablanketi chifukwa chonena kuti panopa unyolo ndeso kumaonanso kunena kuti chani azingoyenda ndi mablanketi fanga bizikizura anyamwidwa aibe blanket inalilonse akagona uko ndewapandanso blanket azikonzekera ati amenewo sizoona zimenezozo kufusobe lonena kuti kodi ndekuti tsiku lonse latha opanda aphunguwa mu nyumba ya malamulo kuti amathawa adi chifukwa pokamba papande kuti no uyu MP uyu apanga suggest kunena kuti kapena apanga insinuate kunena kuti aphungu a chipani cha Congress Party anathawa mu nyumba ya malamulo cholinga chonena kuti no asamangidwe akuthawa unyolo koma ukathawa unyolo iye akukamba motero. Chigawo cha kumasana ndi kumene aona aphungu aja ngati no Simplex Cholabanda anakapezeka mmenemo koma kuti Mmawa ndi kunali aphungu okwana 10 okha ndi machita kumvanso choka kwawo yoyo sizona kuti nawo kanali busy kanathawa adi Zinakhala motani komano chigawo cha kumasana I think anazabwirako angapo khanga tikonjezera nambala ija kuphatikizapo so Simplex Cholabanda ndipo no Parliament session iji yapezeka zonena utani yatsekedwa ndithudi apa ndi kuti basino pomadza kumanaso chaka cha Mmawa akadzayitsegulira menemo ndi menetu zapezeka kuti tani zayendera ndi apa tiyembekezero zotani madziwa zonena kuti no utsi umakhande kuti no ukamafuka pamakhande tu palika friction kenaka kuti moto unalipo ndithu apo sumangofuka opanda moto wina wake ya ndi apa ndi zonena kuti mmene zilili apa obviously ndekuti pali china chake chomwe chikuyenda choti magaye akhozipezeka zoti ena akatapidwa mu holiday imeneyi ena saidya Christmas imeneyi bwino chifukwa chonena kuti polisi simachita break fa kuti chite break ndekuti no mbava zizingothyola mwayiona polisi zakhala ndekuti no iyayi amapasabete ma allowance ta mwina agent ya working allowance akugwira ntchito nthawi imene apumule komabe azakhala agwira ntchito ndi tikhoza uzangopezeka kuti tamva zona kuti fans ina yake atapidwa fa panda kuti kuli fans ngati yonse akuluakulu aja chinachitchola amene wawa kunatuluka ndithu ka list ka anthu amati achinachitchola banda amene wa achina Richard Chimwendo banda kunali ndekuti achina Moses Kunkuyu kunali katimo ndithu ka anthu akuti achina Niki Chakwera onsewo kumabi atuluka list ka anthu komano kamangoenda mmazuwa anthu zomangoponya ma social media komano akunoti ka list kamene kukosewo nkofunika kati anthu amene atapidwe
ndaikuti akatero no basi no akayankhe milandu. We don't know kuti no how true this will be, kodi no anthu amangidwa adi kapenayi, koma ono Mmawa zinaenda motero amanena kuti Anathawa mu nyumba ya malamulo, komabe anabwera chigawo chakumasana, so we can't really say kunena kuti anthu Anathawa mwina anangotanganidwa ndi zina, komabe tikuziwa zonena kuti no fiva ikubwera anthu amba kunjenjemera asimva kuzizira chaposa chidapompa kuti apa tikhoza kutapidwa fande milandu yonde ino singalephere sizoti ndikuamange kunoti chani iyayi akangofotokoza ari bwinobwino kunoti apa zinayenda bwanji zinatheka bwanji nuyo muulamuliro zaka 5 ine mwakhala moyo wanu wonse kuyamba ndekuti no mwakhala ndekuti mukamba kaya ndi zaka ziti opanda inuyo tikupezeka ndekuti ndi magalimoto 20 chakuti komano mwangopezeka kuti mwangolowa mboma nkukhala anthu unoyang'anira zachuma magalimoto pwamwamwa za magalimoto amene wakuchokera kutino popeza inuyonso ndi amene mmasunga mpheka wa zachumawo. Tafotokozani bwinobwino kuti timvesese apapa mwayiona eti nanga inuyo bwanji inuyo mmayenderatu chindadadatu ndi sipasi yanu yonena kuti no mmayitanso kubayiraso wayaso mwayiona kuti no izigwira kupasiko. Komano mwapezeka zoti pachindadada paja tsopano mwakakhabe paka makamanga maloji tuku zikukhala bwanji kodi tabwera mfotokoza apa pabwinobwino mwafotokozera Amalawi. I think zimene zozo ndi zimene zikuyenera foti akafotokoza ndalama zinaenda ta 1 2 3 apa ndinazipanga investments apa zinakatuluka motere mwaona ma documents ake ndawa mukhoza kuona kuti na business yanga ndiyende mukhoza kuona amene ayendera apa mene marusira ma return ma profit ake mukuona nagwisa ntchito ndalama izo kapangira zakuti mwaona even ma receipts amene makagulira zinthu zonse ndi awa napanga ndi business ma company awo ndawo mwaona chise mukhoza wapangaso contact fans ndekuti zakhora anthu fero kuti maganiza mona kuika munthu anapezeka zone kuti anagwisa ntchito ndalama zimene amapeza anazigwisa ntchito molondola anapezeka zone kuti nora wapanga zinthu zimene wamanga ndi luntha lake wapanga ndi zake musiyeni ndekuti tizakhala masuka sitizayankhulaso zinthu kapena kulingalira zina zake. Koma ngati mukalephera kufotokoza ndekuti no paene papa no Unyolo uja ntchito yake ndi imeneyo osati kungoti no kumanga faja zidani tufuna basi pakhale ndi truly transparency zinaenda motani kuti niwe mufike popanga chuma chanu kupanga chonchi kuti mulemere yonchi nkhani yake ndi imeneyo. Muli maganizo pa nkhani imene ngati muli nawo ayikeni mu comment section kwayika molemezanso maganizo anzathu akuti